Buyag! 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 Bliss mama! Bliss! Taga Santo! Bliss mama! Good morning papi! Bliss! Bliss mama anak! Bliss! Very good! Bliss mama again! Nag-thank you na ka ni Lord Jesus Christ ug Mama Mary anak. Nga nakamata pata anak. Nag-thank you na ka anak. Nag-thank you na si papi. Nag-thank you. Say good morning to your viewers pangga ko. Hello guys. Mayong buntag ka natong tanan. Nagmata na si papi guys. Naglab na ni Mama Lisa. Pinangga na ko nga anak. Maayo ko yung pagmata sa bata. Nagluto ba is mamag chicken anak? Gisaglan ako kapayas anak ug lemongrass anak. Lami kang luto ni mama anak. Love mama. Love mama sige na. Dan dara dan din diri din dan din ang papi nalipay kay gipalitan og chikining mama. Gipalitan og chicken. Ako pang gikuan anak, ako pang giluto ang chicken anak. Maligo taon yang hapon anak ha. Maligo taon yang hapon la dirty anak oh. Wala na dirty anak. Tanawang kamot ni mama anak na dirty. Kuha anak. Kuha anak ko ang dirty anak. Nara anak oh. Buyag, buyagi. Kuha ang dirty anak ko. Nagsige man naglab ni Mama Lisang pinangga oy. Happy kayo yang bli kuan oy morning oy. Happy kay morning sa kong anak oy. Happy kay morning sa kong bibi oy. Agwanta nakakaon na ni rog biskwit sa yus buntag. Sayos buntag nakakaog biskwit akong anak. Grabe ni bataa. Buyage. Buyage in town akong anak. Buyage. Buyage ang bata. Buyage. Buyage si papi. Si good morning panggabi. Na maayong buntag mga palangga. Nagmata na si papi guys. Sayo kay ni kaon og biskwit. Kay isog na magtinanawan anak ko. Isog na tinanawan akong anak. Happy kay ron si papi guys. Kay gilutoan ni Mama Lisa og chicken. Kagabi ibuwad may yan sudan nga sinabawan. Karon chicken na pod. Lami na sagsudan si bibi papi. Nako chicken na pod. Grabe ka love ni Mama Lisa ani oy. Love sa tanang love. Happy kay kung pinangga giluto ag chicken oy. No anak no? Maligo taon yung hapon anak ha. Papi, maligo taon niya anak ha. Kay kuan man anak, agas man ron tubig anak. Mag-toothbrush atas imong ipon unya anak. Papi. Papi, maligo taon niya anak ha. Maligo ang bata nako ha. Amang mota bi check ni mama ang morning star bi. Ang morning star, i-check ni mama. I-check ni mama ang morning star. I-check ni mama ang morning star sa anak. Sige na anak, i-check ni mama anak. Ang morning star ni papi ba, i-check ni mama. Sige na pangga ko, i-check ni mama ang morning star. Sige na bibi ko. Papi.